pismo domovini. Domovino, pišem ti pismo, kao da još zajedno nismo. Pišem dječaku iz širokog brijega, da nam dođe jer imamo snijega. Pišem djevojčici iz Banja Luke, šaljemo ljubav, širimo ruke. Volimo vas iz lijepog Mostara, tamo je moja nana stara. Vi što ste na rijeci Uni, molimo vas da budete ljubavi puni. Neka se ljubav među nama rađa, neka ne bude mržnje i svađa. Vi oko Drine što živite, svima vama želimo da budete sretni s nama. Vi pored Save što živite, da vas volimo ne zaboravite. Ljubav nam naša daje sreću, a Bosnu čini jaču i veću.